Национальный школада соонаң гимназияда спорт учреждение тӧстелгеннең теелеен. Мында Хакасияның прай даа саблығ тренерлері тоғынғаннар. Че аймах спорт кӧрімнері аразында иң чахсы олаңай кӱрес орнығып алған. Аннаңар даа наачылған тренажерный залны азарға олаңай кӱресче чоннар аразындағы спорт устары Татьяна Карамчакова, Наталья Малышева, Россияның саблығ спорт узы Лилия Каскаракова, кӱресті пӱӱн саблапчатхан спорт устары Мария Тюмерекованаң Надежда Саражакова, пу ох школаны тоосхан саблығ тренерлер кил парғаннар. Тренажерный зал кирек, чтобы тренировочный процесс апарарға. Аннаңар пу идея киліс парып, тем более, ниме, федеральный ахча килген полған, поддержка спортивного резерва по базовым видам спорта же. И вот вольная борьба, ол базовый вид спорта полча. И андар специально тренажерлар, ну, кірче же. Аннаңар пу сағын хайди можно ас поларға, вот на национальный школада кір парған ол проект. Спорт министрінің тоғызын толдырчатхан кізі Евгений Костяков олаңай кӱреснең пу ох школада айғасхан. Аннаңар гимназияның хайдағ сурыныстар полчатханын ағаа чоохтирға даа кирек чох полған. Пу сурығда ӱгредіг учреждениезіне залны ла тыхтап саларға киректелген. Спортнаң айғасчаң тиріглер сарин Чарковтың адынаң спорт школазы алып алған. Че наа тренажерный залны азар тоғыс хаҷанох пасталған. Пу Владимир Гаврилович Ушиновтың полған сағыс, аны кирібізерге, ну, пӱӱн тол парысты. А пу прай тоғыс апарылча, піс пілчебіс, национальный гимназия спортом прай хайдағ даа чыл айғас кӧп пирілче. И прай олғаннар аның айғасчалар, ӱгреністіг. А хаҷан мағат парча пу спорт саринаң даже ӱгреніс мағат парча. Гимназияның пӱӱнгі устағ-пастаана паза мындағы ӱгретчілерге, тренерлерге иң сидік чардағы киліс парған. Тыхтағны читіре идіп, залны тоғындырыбызары. Амды ізеніс пар ӱгредіг учреждениезінде спортха тартылчатханнар саны уламох кӧптел парыбызарына. Мында кӱрестеңер ле нимес, тиксі хазых чуртастаңар чоох парча.